O sini tipra sara khnadi nara tipra obo tongo sini tipra sara Assam bo tongo sini tipra sara Mizoram bo tongo sini tipra sara Bangladesh bo tongo sini tipra sara norok tomani mileya ointong norok tomani gothia ointong norok tomani sia ointong phaidi sung hamjaklai sinai phaidi sung phronglai sinai phaidi sung soronglai sinai Faruk disa koinine khlaitongdi jibok disa phus khlaitongdi beni bsabai thungjiya khlaitongdi tabulai sung lasiya tabulai sung kiriya beni bsabai aro thungjaya jung tiprasa jung bukung barasa jung joto tongma masani bsa jung joto makai sani bsa malaya tung phapa nuglaya tung phapa jung lam kesal tung phapa nobarwe baksa hamjangmai afardi O tiprasara tabulai noro sijak sidi kha ta koilai di kha hamya tangdi ta walai di ta bulai di kathailai tungdi jung tipra jine hamjangma kutimi kapra ta la thukiri hora no khano